Соревнования по бурятской борьбе, абсолютное первенство. Приглашается Жаргалов Балдан Зубалай, Цыденов Очир-Узон, Нарбасамбуев Баярта Харшадиг, Данжинов Буянто Тогчин, Батоев Согто Согто-Хангил, Мыльников Алдар Алханай, Эрдынеев Тимур Амитхаша, Цыдыпов Санжай Узун. Первые четыре пары. Жаргалов Балдан Зубалай, Цыденов Очир-Узон. Я на вас. На ковёр один Жаргалов Балдан, Цыденов Очир. На второй ковёр Нарбасамбуев, Данжинов. На третий ковёр Батоев, Мыльников. Четвёртый ковёр Эрдынеев Тимур, Цыдыпов Санжай. Так, нэгэдэхи талмай дээрэ Жаргалов Балдан Зубалай, Цыденов Очир-Узон. Хоёрдохи талмай дээрэ Нарбасамбуев Баярта Харшабар, Данжинов Буянто Тогшин. Гурбадахи талмай дээрэ Батоев Согто Согто-Хангил, Мыльников Алдар Алханай. Дүрбэдэхи талмай дээрэ Эрдынеев Тимур Амитхаша, Цыдыпов Санжай Узун. Итак, приготовиться. Цыренкиев Эрдэм Согто-Хангил, Дашиев Баатар Зубалай. Хамаев Арсалан Хангил, Бутитов Баатар Амитхаша. Бадмаев Нимага Хангил, Цыдыпов Жамбал Согто-Хангил. Базаргуев Амгалан, Шорагинская, Бороев Зоригто Амитхаша. Эрдынеев одержал победу. Так. На четвёртый приглашается Цыренкулов Дашиев. Гонго. Да. Нарбасамбуев Баярта одержал победу. Сиди. Скоро поедем, наверное. Мама, кто-то где вы там? Цыренкулов Эрдэм Согто-Хангил, Дашиев Баатар Зубалай. Тэрээр хуухаар байна. Даши гусан. Эндэ хоёр хүн байна. Дашиев Баатар Зубалай. Жаргалов Балдан. Зубалай одержал победу. Ещё следующий круг. Приглашается Хамаев Арсалан, Бутитов Баатар. Бадмаев Нима, Цыдыпов Жамбал. Приготовиться Базаргуев Амгалан, Бороев Зоригто. Цыденов Цыден, Хамажапов Бурикто. Хамаев, Бутитов Баатар. Пирожки, картошка, капуста, чебуреки. Пирожки, чебуреки, пирожки, чебуреки, пирожки, чебуреки. Пирожки, чебуреки возьмите. Уважаемые любители спорта, дорогие участники, с правой стороны стадиона в рамках Года педагога и наставника организована фотовыставка. Фотовыставка именитых борцов и тренеров по вольной борьбе Агинского Бурятского округа. Также там можно приобрести картины члена Союза художников России Дондока Мижидорджиева. Бадмаев Нима гэһэн, Цыдыбов Жамбал гэһэн. Также выходит на третий ковёр Базаргуруев Амгалан, спортивная школа олимпийского резерва, Агинский, Гуруев Завта Митхаш. Тэрэнэй һүүлээр пойдём покушаем. Да, первый-то 15 тысяч лет. Гуруев Эрэгтэ выиграл. Итак, второй круг начинаем. Так, на третий ковёр приглашается Жаргалов Балдан, Нарбасамбуев Баярта. На четвёртый. На третий ковёр Жаргалов Балдан, Нарбасамбуев Баярта. На четвёртый ковёр Батоев Согто, Эрдынеев Тимур приглашается. Гурбадахи талмайгаар уригдана Жаргалов Балдан, Зубаалай, Нарбасамбуев Баярта, Хара-Шэбэр. Дүрбэдэхи талмайгаар уригдана Батоев Согто, Согто-Хангил, Эрдынеев Тимур, Амитхаша. Ага. Привет. Хоёрдохи талмайда уригдана Дашаевай Баатар Зугаалай, Бүтитов Баатар Амитхаша. На вторую площадку. Батор Дашиев, Зугалай. Батор Бутитов, Амитхаша. Также готовимся. Цыдыпов Жамбал, Бороев Зоригто. Главный секретарь соревнований Арина Олеговна просит подойти к судейскому столику. Арина Олеговна, к судейскому столику вас просят подойти. Чебуреки, пирожки. Чебуреки, пирожки, возьми. Пирожки, чай. А там всё свободно или занято? Можно сесть? Знаешь, сказали, ушли женщины, сейчас придут. А там Гурбадахи талмайда Баярта Лубсанбуев залуушуул гаршаба. Вот пошла одна. Хоёрдохи талмайда Дашаев Баатар Зугаалай илажа гараба. Папа, Алло. Здорово, здорово. Пирожки, чебуреки. Не. Мою? Что, Вовку сказали? Брось сюда, сядь. Ты чё, где? А, с Барселоны? А, грязь. Всё, все пацаны там, а? А, там. Никого нету. А, да? А там кто есть? Не видел никого? Полат только в паровозе едет. Ага. А что ты там, покупатель какой-то объявился? Чебуречки. Я сейчас попробую, где-то уезжал. Ага, да. Намажанов Бэлигтэ илажа гараба. Пирожки, пирожки. Чебуречки, пирожки возьмите. Чебуречки, пирожки, чебуречки, пирожки. Эрдэнэ, чё, хаагуур байш? Я, гэртээ. Ой, простите. Минии гаргаад тэндэ, столовой тэндэ асарха арга байна. Үгы гэжэ Чингис. Одоо ямар ши блогуудаа. Да, наверное. Минии хаагуур даа, тиишээ олоно. Баатар Узонтой. Ринчинов Базарсада, Цыбиков Арсен. Да. Цырендамбов Манжа. Бурятия, Батоев Залта, Сартхангил. Баярма зоны. Баатарай номер бии. Тиигээд тэрэ протягиваад, перегрузировка табина. Ринчинов Базарсада, Цыбиков Арсен. Аха. Цырендамбов Манжа, Батоев Залта, Сартхангил. Также вызывается Буянтуев Баярто, Бурятия, Намсараев Жамбал, Амитхаш. Цырендамбов Манжа, Бурятия, Батоев Залта, Сартхангил. Буянтуев Баярто, Бурятия, Намсараев Жамбал, Амитхаш. Так. Хамажапов Бүлэгтэ приглашается, Цыренов Данзан, Табтаанай. На ковре номер 3, гурбадахи талмай дээрэ, в зелёном кушаках, нолоон бүхэтэй. Ехэ Буряад Уласай бүхэ барилдаашан абарга Зоригто Цырендамбовай хүбүүниинь барилдажа байна. Манжаб Цырендамбов гээд. Абатаяа ерээд, барилдахаа ерээд, Алхана нютаг руугаа. Аяга ташая. Начинаются четвертьфинальные поединки. Арсен. Победу одержал Цыбиков Арсен, Согто-Хангил. Победу одержал Эрдынеев Тимур. Которые долго боролись, кто выиграл? В чёрных или в синих? В чёрных. Ай-яй-яй-яй! Победу одержал Буянтуев, Бурятия. Баярта амитхаашье. Вышел в полуфинал. Итак, приглашается Хамажапов Бэлигто, Цыбиков Арсен. Четвертьфинал. Лотоев Золто, Буянтуев Баярто. За, на второй и третий ковры давайте выйдем. Так. Хамажапов Бэлигто. Цыбиков Арсен хоёр. На второй, на третий давайте. Лотоев Золто. Вот Коля, Буянтуев Баярто, со флагами. Ну. Бабушка ещё. Ой, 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 ой. На данных коврах, второй и третий, идут четвертьфинальные поединки. Уже в полуфинал вышли Эрдынеев Тимур амитхаашье, Бороев Зоригто амитхаашье. Наг, ты дай телефон. Я пофотала. Спасибо большое. Пожалуйста. Хамажапов Бэлигто одерживает победу. Вышел в полуфинал. И ожидает победителя схватки на ковра номер 3 между Батоевым Золто и Буянтуевым Баярто. Победу одержал Батоев Золто, Согто-Хангил. Итак, на ковёр номер За, полуфинальные схватки начинаются. На ковёр номер 2. Эрдынеев Тимур, Бороев Зоригто. Оба представители команды села Амитхаша. На ковёр номер 3 приглашается Хамажапов Бэлигто Амитхаша, Батоев Золто, Согто-Хангил. Борьба за выход в финал абсолютно интересная. Сельская лэ манай хүбүүд лэ. Аха. Басагад сельская лэ, Шелехов. А басагад яагаа? Манай басагад, энэ «Рассветы» шүүхэдэнь, тэдэнэй творчество, городская наадана гээд, хоюулаа. А, тиигээд гардуудые хүшөөгөө. Среди четырёх полуфиналистов трое представителей команды села Амитхаша. Тренеры: мастер спорта Советского Союза Баясхаланов Болот Тумутович и мастер спорта Российской Федерации Цымпилов Жабхалан Жаргалович. Батоев Саян, мастер спорта России. Аха. Победу одержал на ковре номер 3 Баликтол Хамажапов. Амитхаша вышел в финал. После этой схватки приглашаем уже мужчин. 60 килограмм. Итак, победу одержал Мороев Зоригто, Амитхаша. Сайтиевай нэрэмжэтэ, Олимпиин гурбадахи чемпион Бувайсар Сайтиевай нэрэмжэтэ залуушуулай тэмсээнэй хоёрдохи һуури эзэлээ мүнөө жэл. Харагты, ямар гоёор бүргэдэй хатарна гээшэб эдэ хоёр хүбүүд. За, альгаа ташаял даа, иимэ гоёор бүргэдэй хатарна. Молодцы, бэрхэнүүд. Бороев Зоригто. Бороев Зоригто Сайтиевай турнир бүри алта медаль абаһан хүбүүн байна. Хоюулаа Дальневосточный федеральный округой чемпионууд. За, альгаа ташая, энэ ерээдүй сагта. Агын нютагаа суурхуулха хүбүүд барилдажа байна. Ухалжапов Бэлигтэ 80 килограмм. Зоригто. Зоригто 54 килограмм. Унанагүй юм шиг даа, унанагүй, харагты. Хоёрһоо гарахаа байна. Оо. Аяа. За, Бэлигтэ Ухалжапов шүүжэ, абсолютный чемпион среди юношей. Большой приз Алханаев 2023 года. За, шангаар альгаа ташая. За, бүтэн сая. Просьба убрать машину Nissan X5 с номером. Бүхы соло залуу, бүхы барилдаашанда, буряад барилдаанда эрхим барилдаашанда, бүхы дэлхэй дээрэ суурхуулха болтогой. Сагай үльгэр домогой суурян, баатар бүхын соло, буряад барилдаашаднай суурхуулжа, буряад бүхы барилдаан, бар хүсэн дүүрээ булялдан, буряад бүхы барилдаан. Буряад арадым наһадаан, шамбай хүдэр баатарнууд шадал мэдүүлэн барилдаа. Түрүү илагша бүхые түүрээндүүлэн магтая. Буряад бүхы барилдаан, бар хүсэн дүүрээ булялдан, буряад бүхы барилдаан. Буряад арадым наһадаан, абарга баатар хүбүүд, арад түмэнэймнай хүрьһэн, бүгэдэ буряад монголоо мандуулха, буряад барилдаашаднай мүндэлһэ. Буряад бүхы барилдаан, бар хүсэн дүүрээ булялдан, буряад бүхы барилдаан. Буряад арадым наһадаан. Ямар модотой, ямар шарсатай, ямар бүргэд хатар хэнэб, тиигээд лэ саашаа барилдана даа. За, бэлигтэ, Ухамжапов. Ещё нэгэ дахин гараад, танец победителя, бүргэдэй хатар хатархыешни уринабди. Харагты. Залуу хүбүүд, харагты, арад зон, харагты, ямар гоёор иигэжэ зоригтойгоор: би абарга хүнби, би бүргэд шулуунби, бүхэ барилдаашанби гэжэ. За. За. Намитажи нютагай бүргэдтэ альгаа ташая, шангаар. За. Энэл хүбүүн Олимпиин абарга болохо хүбүүн байна даа. За, молодец.